Alhamdulillahi Rabbil Alamin, vessalatu vessalamu ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi ve sahbihi ajma'in. Svaka hvala pripada uzvišenom Allahu Đalešanuhu i neka je salavat selam na njegovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, njegove ashabe i sve sljedbenike dini Islama do sudnjeg dana. Selamun alejkum, draga braćo i poštovane sestre. Dobro nam došli u naš džemat i u ovu novu mistočku džamiju. Želim vam da se prijatno osjećate, mi ćemo vam biti pravi domaćini, a vi ćete biti nama dragi gosti večeras i sutra ako Bog da, kada svečano otvaramo ovu novosagrađenu džamiju. Ja posebno selamim moje drage kolege, odnosno naše drage goste, prije svega doktora Džemaludin Efendiju Latića, koji će nam večeras biti predavač, također Mustafa Efendiju Spahića, našeg dragog gosta koji je često dolazi u ovaj naš džemat, zatim glavnog imama magistra Ferid Efendiju Davutovića, šejha Siri Efendiju Hadžimejlića. Sa Siri Efendijom su došli vekili Ahmed Mustafić i Hadži Azmir iz Vareša. Selamim sve moje kolege imame sa Medžlisa Sarajevo, kao i susjedni Medžlisa Breze i Visokog, koji su evo večeras došli da vam učenjem mevluda uveličaju ovu našu svečanost. Drago mi je što ste večeras među nama i ja mislim da ćemo mi učenjem mevluda, zikra i ovim predavanjima da ćemo vam učiniti ovu noć, ovu mubarek noć lijepom. Večeras je za džemat Mistoču dvostruki mubarek. Jedan je taj što otvaramo džamiju, što 15 godina nakon što su dušmani srušili munare i ušutili ezan ovdje, što smo nakon 15 godina smogli snage da ponovo izgradimo džamiju, ali ne dvije kao što su prije bile i ne u razjedinjenom džematu, nego u ujedinjenom džematu, i što će se nakon 15 godina ponovo sa ovih munara čuti ezan. To je naš mubarek, ne samo našeg džemata, nego ja mislim i svih vas koji ste došli, svih ljudi koji iskreno vjeruju u Allaha Đelešanuhu. Drugi mubarek je mubarek noć, Lejletul Berat, 15. noć Šabana, noć u kojoj Allah Đelešanuhu naredi melekima da iz lehve i mahfuza uzmu šta će se dogoditi ljudima u idućoj godini i da to upišu. A ljudsku sudbinu ništa ne može izmijeniti osim dovi. Zato ćemo mi večeras učiti mevlud, učiti dove Allahu Đelešanuhu. Večeras imate priliku da čujete zaista lijepe savjete i lijepe vazove. Selamun alejkum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك على خلق عظيم
فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين فلا تطع المكذبين ودوا لو تدهن فيدهنون ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعدها زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين سنسمه على الخرطوم إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا لنصرمنها مصبحين صدق الله العظيم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله هو الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. يهودا اللطف إحسان استيان لولدي باكي رسول جنتي مولودي باكي رسول
Resulun doğdu şebiyuna Leyle-i kadre muşahidir hemen ki istersen cehennemde Mevludi Paki Resulullah Zati paki can-ı dilden Allah sen mahzun-uri hakdur zati hasen oldu günce dünyada sagu esen Mevludi Paki Resulullah gel meclisi mevlide eyvali mudam o Resul'e kıl salati ve selam cenneti Allah ister sen mekam Mevludi Paki Habibullah gel fikri dup dünyada elbet göçmedi cennete ahir sırattan göçmedi Havd-ı Kevser dilersen içmegi Mevludi Paki Şefiullah gel Mefhari mevcudat Hazreti Nuri Muhammed Mustafa'ra salavat Allahümme salli ala seyyidina Muhammed Allah adin zikridellum evvela vacip oldur cümle işte her kula Allah adin her kim ol evvel ana her işi sani der Allah ana
Allah adi olsa her işin onu, herkes zebter olmayanın sonu. Her nefeste Allah adindi mudam, Allah adile olur her iş tamam. Bir kez Allah diyse şevkiyle lisan, dökülür cümle günah mislu hazan. İsmi pakin pak olur zikreyleyen, her murade erişur Allah diyen. Aşk ile gel imdi Allah idelum, derd ile göz yaş ile idelum. Ol hakim rahmet kila ol padişah, ol kerimu, ol rahimu, ol ilah. Birdir ol birliğine şek yoktur, gerçi yanlış söyleyenler çok durur. Cümle alem yok iken ol var idi, yaradılmış denganice var idi. Var iken ol yok idi insu melek, arşu perşu ayugun hem nuh felek. Sun ile bunlar yol var eyledi, birliğine cümle ikrar eyledi. Bari ne hacet ki lavo sözü çok, birdir ol kim anden artık Tanrı yok. Gerdilersiz buğlesiz aden necat, aşk ile der dileni dun essalatu esselam. Allah Resulillahi salavat, Allahümme salli ala seyyidina. Ey azizler, işte başlar size bir vasiyet ki lavuz ila size. Ol vasiyet kimdir her kim tuta, mis gibi kokusu canlar de tuta. Hak Teala rahmet eyleye ana, kim beni yol bir dua ile ana. Her ki diler bu duada bulunar, Fatiha'yı San Süleyman kuluna. Musannifu ruhicun lillahil Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. أفعل موجودات حضرة نور أحمد محمد مصطفى را صلوات حق تعالى شويرتي آدمي قلد آدم لا مزين عالمي آدم قلدي فرشته لر سجود
hem ana çok kıldı Allah fissicud. Mustafa nurini alnında kudi bil habibim nuridir bu nur dedi. Kaldı Allah anın alnında karar. Kaldı anın ile nice rozgar. صرح عننا نقل التبيل ضرد عند داخلي جاء يويل شيد ضغدي أنا نقل التيد نور أنا النون ده قرار إيديهم شيد ضغدي أنا نقل الدين نور أنا نلن ده قرار إيدي نور إذ إبراهيم إسماعيل هم سزا نور قال كلام در اسم اشبر اسمي لمسلسل متصل تعال جاء مصطفى يا منتقل قلد جن الرحمة للعالمين ورد نوران ده قرار ايدي همين Geldiler siz bula siz odan necat aşk ile der dileydun salatu vesselam Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Der vakti subhi göyen boy Muhammed Ahmed. Der vakti subhi göyen boy Muhammed Ahmed. Ender sabahil merdan boy Muhammed Ahmed. Ender sabahil merdan boy Muhammed Ahmed. Ahmed Ahmed boy Muhammed Ahmed. Ahmed Ahmed boy Muhammed Ahmed. Der vakti sumbulu gül mihani hoşi bul bul. Der vakti sumbulu gül mihani hoşi bul bul. Ez bulbuli hoş ilhan boy Muhammed Ahmed. Ez bulbuli hoş ilhan boy Muhammed Ahmed. Ahmed Ahmed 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 boy Muhammed Ahmed. Za što je čiš moj dolape, zašto je čiš moj dolape, dert ja imam pa ti ječim illallah.
aşık Yunus, ah ah yeçi aşık Yunus, ah ah yeçi suzam očnim grehe čistim illallah. Allahu, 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 Allahu والسلام عليه الصلاة والسلام عليك عليك يا سيدنا وسندنا ومولانا محمدا يا حبيب الله